awuphathile wena yu ulitswalo uyeza Phanjile uyalikhumbula rasta neluxela ngalo ngumsuthu ya liyeza ke Phanjile biza ngiboleka ipaki siyothatha la fruit and veg phayina tsikeni so isitoko sithatha namhlanje namhlanje kutheni ungalungisanga Phanjile batheni ku hayi mani Phanjile yintoni ngoku bebona wena uba excited incwadi yakho incwadi tandi yakuyela lento uba teams zethu beka mafutshane wena chi ulitswala ngafika nanini na Phanjile yu makafiki must speak after table chinako mos ulitswala chini kumkani hayi rasta sila kumkani long time no see kumkani mani ke khale ke sawubona ntande wathi Ngithawela ukuthi okay Phanjile hlala ngapha mntaka sihlala ngapha Phanjile no litswalo mani ke khale lena ke sawubona wayithi litswalo nekiyile kanhlela komasero ka fihla tata Ntsoli mani litswalo kumnatsi ubona uri wena walibala mina ngina walibala mina yazi litswalo yathanda ulibala ubhuti hayi Phanjile okay ndiqale ndiyilungise lento litswalo kuPhantshile mani lona uPhantshile hayi Phanjile hayi uPhantshile ngumnina nguNatsika ngumtshana wami from my sister if you still remember uNosithathu ya uPhantshile ke ngumtshana wami uPhantshile ngulitswalo ke lona uyapha ke ngoku irastel hayi yimi Phanjile lirastel elikhulu elineziphenkwelo ezingapha ya and also please respect mntaka sisi lonto ndikususile phaya yapha ke ngoku ya lirasta langapha ke elitswalo kidumele mandathe ki Phanjile awuboni ntate thetha isiXhosa muntu thetha isiXhosa mntaka sisi igama lam Phanjile ya salapha nami ndiyakwazi ukubuwa so ke Phanjile ndisathetha lonto leyo ngulitswalo luzandidibanisana le moto unebhako litswalo siyama nansi imile bangapha yalebona ayifresh yabona ke ngoku asizuzitsala Phanjile wena iplapesi yami yabona siza ngiyakhumbula sisithethe ngamalini ya ngiyakhumbula mali sithethile ndithini ndisende nge-app okanye hayi cash right 1000 rand nje mntaka sisi and ibhageni besayifumana bese yona ntsike ntwana so isaba imali nyane man kuthetha abantu bakhulu ndiyayiqonda phura yami kaloku ngebusiness esekhaya egqibele ngaloku so kwazi Phanjile lirasta ndifuna iqonda kame buthi akasunethe isibhanqa manje ndiyacela nami ufake entweni kaloku isaba imali nifeni yakho 1000 rand 1000 rand aha wathi bakhulu ipetrol ikhosta shwa andikhathalelanga lo ndithe kuwe tabiza mna ndithatha umalibongo ndithatha ublaro wena unali koloyi andikhala koroyi tamna kana koroyi yakho Phanjile asubanjekiswa apha thetha naye Phanjile lirasta asubanjekiswa apha Phanjile andikhathalelanga lonto ndithini ndiyokhangela komnye umuntu ngalo rasta utheni uzokhupha 1000 rand ta 1000 rand ayebhageni la Phanjile usuka apha muna unyasha amaphupha akhawo muna andikhathalelanga Phanjile njani kule business esiqala ngohlobo hayi bhuti nosisekuncedisani kaloku ndithe mna sisapha le mali kuwe 350 ndim kublaro unikele lo msida wami esithathu sihambe siqoshe ezweni yemuni uyaqosha ntoni Phanjile ezweni uyaqosha into zamarasta niyazixosha into zamarasta Phanjile umnikile siphengelo mamela akasiphengelo akakajonga yabona Phanjile ndithanda saphanda sithile siphengelo imani una respect man Phanjile uyafuna ndisikhe nawe sistand una respect wena uyafuna ndisikhe nawe sistand kathobele yonke into endiyenzayo ke mntaka sisi because ke ngoku izakwenzeka yonke into 1000 rand discount kasapha sesipatshi ayakhanibheleko khata uyayiluza discount no litswalo ke khupha tshwarelo kanto wabona ke ngwana waka uPhantshile wabona wena so please take with me 1000 rand 1000 rand iyona sewuke jonga iregister eveni so long iregister eveni iregister eveni uyisala liyena ke kanka hlalohanya no litswalo I thank you man for such an ansika 1000 rand I think kiyona kanhlelo yalewa mona yalewa kancane litswalo usaphinde lo mntu ufuna kuphinda umphi tomato masithi mala wena man itomato sandoni usaphinde ufuna kuphinda umphi tomato lo mntu buti itomato sandoni buti amakayicenge manene yantoni ngelento buti uyaqhatha lo mntu Phanjile ndihambe ndiyofuna kwamanye abantu kodwa ndinerasta endilaziyo lineveni It's fine, masambe ta as long as stand sizama ta. Makhado, nako muna nako. Hayi masiye.